apakah cadangan atau penambahbaikan yang anda ingin lihat pada mesin basuh bersolar ini? Jika boleh, perlahankan sedikit bunyi dan sediakan bahasa tempatan. Hello sis, apakah yang anda paling suka mengenai presentasi mesin ini? Okey, bagi pendapat saya, prestasi mesin ini sangat stabil dan kuat serta mampu menyiapkan kerja dengan lebih cepat. Okay, thank you. Hello, boleh ceritakan pengalaman anda menggunakan mesin basuh bersolar tersebut? Hello, pengalaman saya menggunakan mesin basuh bersolar ini sangat memuaskan dan ia mudah digunakan, juga tahan lasak walaupun digunakan setiap hari.